Vamos, cabrón. Ahora sí se la chingó, oiga. Se rebotó esto. Mira, no se le avienta el picotazo este. No sé cómo se agarró. Espero que no lo vas a sentir. Gracias, amigos. ¿Qué? Mira. ¿Qué cayó adentro del nido? ¿Ah? Cabrón, si se lo hemos chingado. El otro. No pasó.
No se le aguanta para hablar.